Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kabira walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahilladzi ja'alal a'yada sururan liqulubil mu'minin wa ghafara lahum bi anwa'i ta'ati minas siyam wa qiyamil lail was sadaqati wa ghairiha ma'a ikhlasi niyyatihim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ma'syaral muslimin rahimakumullah. Ittaqullaha fis sirri wal alaniyah fi kulli waqtin wa hin. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dzakarasma rabbihi fasalla. Bal tu'sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Barakallahu li wa lakum wa lisairil muslimina birahmatika ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي عالم السر والنجوى وكاشف الضر والبلوى، الذي خلق فسوى وأخرج المرعى. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه مصابيح الهدى. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والفحشاء والطاعون والزنا والمنكر والبغي والسيوف المختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة، من جماعتنا هذه خاصة، من جماعتنا هذه خاصة، ومن بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. Alhamdulillah. Pertama-tama, terima puja kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana oleh Allah nyang ka geupeugét uroe raya, baik uroe raya Idul Fitri, uroe raya Haji, nyoe bandum sururan liqulubil mukminin, karena untuk kegembiraan bagi hati-hati ureuëng mukmin, deungon lewat ibadat puasa, salat tarawih, baca Quran, zikir, tahlil dan sebagainya, sedekah geutanyoe, bandum nyan talakée bak Allah beu geuteurimong, maka deungon nyan kheueh geupeugét oleh Allah saboh keugeumbiraan bak uroe raya nyoe. Meunan cit, wa ghafara dzunubahum, dan Allah geupeuamphon seuluruh desya-desya geutanyoe, bi anwa'i ta'at, dengan bermacam-macam taat kepada Allah, baik lewat puasa, baik lewat qiyamil lail, baik sedekah, dan meunan cit ibadat-ibadat laén, ma'a ikhlasin niyah, beserta ikhlas dalam niet geutanyoe. Nyoe nyang pokok. Adak gunong Seulawah that jeuet keumeung, tameuseudeukah geutanyoe leubeh meuhai. Saboh mot breueh nyang ureuëng meuseudeukah, ureuëng meuseudeukah saboh mot breueh nyoe deungon lewat ikhlas. Maka kareuna nyoe kheueh ibadat-ibadat nyoe bandum beu-ikhlas tanyoe ibadat keu Allah. Ikhlas nyoe bak ibadat. Bék bak musibah ikhlas. Kareuna le kata-kata geutanyoe, ureuëng ka meuninggai linto, lam HP pakai lom. Lôn ikhlas geucok lé Allah linto lôn. Bukan di situ ikhlas. Itu musibah. Ateueh bala saba kon ikhlas, itu kon ibadat. Nyang bék salah-salah ucapan, mantong lam HP lom malée tanyoe. Meuninggai linto, leubeh-leubeh linto ka sakét, hai peuubat di, geucok tu lé Allah, geukheun lôn ikhlas, geucok linto lé Allah Taala. Bukan di situ ikhlas. Ikhlas bak ibadat. Ha, bék salah-salah kata-kata ikhlas tanyoe, bék bak musibah ikhlas. Tabi doa lam tarawih tanyoe. Wa 'alal bala'i sabirin. Ateueh bala sabar, bék meungeuluh. Kon ikhlas. Ikhlas bak ibadat. Musibah kon ibadat. Wa 'alan ni'ma'i syakirin. Ateueh nikmat Allah terima kasih, syukur. Wa 'alal qada'i radin. Ateueh qada Tuhan ridha. Ha, jeuet takheun pala ka musibah, lôn ridha lagée qada Tuhan. Bék ikhlas. Bék salah-salah nadi. Lôn ridha lagée qada Tuhan. Geucok linto lôn ridha lagée qada Tuhan. Geucok dara barô lôn ridha lagée qada Tuhan. Ha, bék salah-salah kon ikhlas. Jadi bak ibadat-ibadat geutanyoe, ha, nyoe disinoe nyang ikhlas. Walaupun sedikit amal tanyoe seudeukah, ikhlas. Bahkan oleh Nabi neukheun bak saboh hadis, "Allah, Allah, sahabat lôn, bila ulôn wafeuet," kheun Nabi, "bék satu sasaran nyang brok terhadap sahabat lôn," kheun Nabi. Ikhlas gata meuseudeukah kheun Nabi, Gunong Uhud jeuet keumeung gata meuseudeukah. Beuseurta ikhlas, leubeh meuhai saboh mot breueh nyang meuseudeukah oleh sahabat-sahabat lôn beuseurta ikhlas. Jadi, tingkatan-tingkatan keulebihan ibadat geutanyoe meunurot ikhlas, kon meunurot banyak. Ikhlas sahabat Nabi saboh mot breueh meuseudeukah. Leubeh le pahala daripada geutanyoe meuseudeukah Gunong Uhud jeuet keumeung. Apalagi dalam seudeukah tanyoe hana ikhlas. Maka nyoe kheueh nyang pokok lam ibadat, walaupun sedikit, geutanyoe beu-ikhlas, beunyoe kareuna Allah. Kon keu ria, kon keu ujub, dan kon untuk takabur deungon ureuëng-ureuëng nyang laén. Maka dalam hal nyoe keuh, dalam geutanyoe menghadapi uroe raya Idul Fitri, pertama-tama ka geupeuwajéb bak malam uroe raya zakeuet fitrah. Nyoe zakeuet fitrah nyoe nyang paleng göt geutanyoe boh gohlom seumbahyang uroe raya. Wajéb ngon malam uroe raya. Walaupun nyoe na taseugera zakeuet fitrah, taboh malam 27, boleh. 1 Ramadhan, boleh meuboh zakeuet fitrah laju. Tapi na punya syarat. Zakeuet fitrah teungoh seugera, meunan cit zakeuet-zakeuet nyang laén, barang nyang geupeuwajéb deungon dua sabab, boleh teungoh dahulu ateueh salah saboh dua sabab. Bék di ateueh dua sabab, ateueh salah saboh dua sabab. Masôk buleuen Ramadhan, ka jeuet boh zakeuet fitrah. Tapi na punya syarat. Syarat jih keu ureuëng nyang tanyoe jok nyan beuna wasaf untuk hak cok zakeuet. Watée tajok, nyoe fakir, nyoe miskin, nyoe ureuëng Islam, boh. Óh nyan cara teuka teuk bak malam wajéb, bak malam raya. Beumantong sifeuet gobnyan, sifeuet untuk hak cok zakeuet. Watée tajok beuna hak cok zakeuet, watée malam raya, watée wajéb, beuna hak cok zakeuet. Boleh jadi, watée tajok buet Ramadhan, gasien gobnyan. Rupanya kiban sunggoh that keureuja buleuen Ramadhan, geumeukat nyoe, geumeukat jéh, beureukat, geumeudoá bak Allah uroe malam. Rupanya ka kaya, malam raya ka kaya, zakeuet nyang teungoh boh seugera, lakée pulang teuma. Tidak sah. Hana sah. Ha, karena syarat, watée teurimong beunyoe ahli untuk jok zakeuet, watée wajéb meunan cit, watée wajéb malam raya. Ha, meunyoe taseugera, nyan payah takalon ureuëng teungoh jok nyan. Na mantong fakir jih, kalon malam raya. Meunyoe hana, talakée pulang teuma jeuet cit. Ma leubeh göt pih tacok pulang lé, teudeukah ju tanyoe dua hari baru nyan. Boh laén, boh laén. Kemudian geutanyoe tukang peuteubiet. Ya, geutanyoe tukang peuteubiet zakeuet, nyoe beunyoe ahli wajéb, mulai watée taboh hingga malam uroe raya. Bék diselang-selang. Mulai watée taboh hingga malam uroe raya. Apabila na diselang-selang, geutanyoe ka kon ahli wajéb lé, payah boh laén. Teuma ureuëng cok bunoe meunoe takeudi jih. Watée tanyoe boh, nyoe Islam gobnyan. Taboh zakeuet. Alah murtad lam ki nyan. Dudoe watée akhé Ramadhan geu-Islam teuma. Nya, nyan keu ureuëng cok boleh. Syarat watée tajok gobnyan beuhak cok, watée wajéb beuhak cok. Lam ki bah murtad gobnyan. Naudzubillah minha kan. Lam ki bah murtad. Watée malam raya ka geu-Islam teuma, nyan ka mada dari boh. Ha, tapi ureuëng bré hanjeuet. Mulai dari geujok hingga malam raya beuna wasaf ahli wujud. Bék diselang-selang. Ha, boleh jadi watée taboh phon deungon ureuëng Islam, ureuëng nyang murtad, malam raya deungon ka Islam teuma, nyoe payah boh laén. Nyoe ureuëng jok. Maka nyoe teuntée geutanyoe zakeuet fitrah ka lheueh bandum. Leubeh göt gohlom seumbahyang uroe raya. Meunyoe ahli uroe raya ka meukruh. Lé ureuëng gasien geupreh keu peue hana pat kopi teungoh beungoh nyoe. Hana pat rukok, hana teuboh zakeuet fitrah meusidroe. Ahli uroe raya geuboh. Memang hana gét lé. Apalagi tamong malam raya nyang keudua untuk malam, payah qadha. Ha, contoh nyoe bandum telah selesai dalam zakeuet fitrah tanyoe. Kemudian meunan cit, ya, dalam ibadat-ibadat geutanyoe nyoe termasuk sunat lom, kon wajéb, puasa 6 Syawal. Ya, lheueh puasa Ramadhan sibuleuen ataupun 29 uroe, 29 tamong sibuleuen cit. Ha, karena buleuen na 29 uroe. Ya, hana 28. 29 na, 30 pih na. Ha, kemudian, min haitsu asai pahala sama. Ha, tapi bak leubeh siuroe teuk meunyoe beutôi-beutôi Ramadhan, leubeh gobnyan bak puasa siuroe teuk, bak pajoh sawu lom, ha, bak ibadat-ibadat laén lom. Ha, maka dalam hal nyoe keuh, ya, geutanyoe bak akhé-akhé nyoe na lom saboh sunat, puasa 6 Syawal. Nyoe keukuatan pahala wajéb geujok lé Allah. Ya, seolah-olah ban tapuasa Ramadan sibuleuen, tapuasa 6 uroe teuk buleuen Syawal, wajéb, wajéb. Ha, 1 bandeng 10. Lagée Ramadan 1 bandeng 10, 6 1 bandeng 10. Berarti ka tapuasa tanyoe seolah-olah 360 uroe. Ramadan 300 uroe, tamah 6, 60 uroe. Geubri pahala lagée pahala sithon. Maka jih Nabi kheun, "Man shama Ramadana tsumma atba'ahu sittan min Syawal kana kasiyamid dahri kullih." Ya, barang sigasoe ka jipuasa Ramadan, lalu diiréng deungon 6 Syawal, seolah-olah ka jipuasa gobnyan ban saboh thon. Maka dalam takalon keulebihan nyoe, sebagaimana Sufyan Sauri, gobnyan watée geupiôh di Makkah leubeh kureueng 30 thon. Bak watée ka trok watée leuhô, teubiet sidroe ureuëng nibak ahli Makkah, geujak bak watée leuhô bak masjid untuk jak seumayang, untuk jak tawaf, dan geuseumayang dua rakaat. Keumudian geubri saleuem lé ureuëng nyan keupada Sufyan Sauri. Watée geubri saleuem, lôn seuôt. Tieb uroe leuhô sabe meunan. Meurumpok lé geubri saleuem, meurumpok lé geubri saleuem. Seuhingga lôn ka teuikat até ngon ureuëng nyan, kheun Sufyan Sauri, geuseutôt trok bak rumoh. Pat rumoh, ya, ustaz nyan, lagée nyan sunggoh that ibadat gobnyan, dan tieb uroe geubri saleuem keu lôn. Geuseutôt bak rumoh. Laju ban geuseutôt keudeh, hase dudoe geupeugét wasiat, "Hai Sufyan Sauri, bila maté lôn droen peumanoe, droen tukang peukafan, droen tukang seumayang, droen tukang peutamong lôn lam kubu." Nyan ban wasiat. Droen neutalkén lé lom nyan. Ha, nibak soai Mungkar wa Nakir. Lalu kheun Sufyan, "Lôn tanggong ka jeuet nyan, insya Allah." Ha, ka jeuet. Ka dah cawa meuninggai lôn ngon droen. Insya Allah ka jeuet, ka lôn tanggong. Lalu keubiet meuninggai ureuëng bunoe. Geukeureuja bandum oleh Sufyan Sauri peue nyang ka geuteurimong wasiat. Óh lheueh ka keureuja bandum, na geuwasiat lom. Keumudian taéh bak kubu lôn, bék tinggai lôn lam kubu wahidan farida, yue keumiet kubu. Ha, taéh, fabitu fi qabri. Ha, neuéh bak kubu lôn, bék tinggai lôn wahidan farida. Lalu keubiet geuéh. Óh ban geuéh, keumudian watée malam, geudeungoe saboh suara hatif. Ha, geudeungoe saboh suara hatif. Ha, peue geudeungoe? "Hai Sufyan, hana peureulée ureuëng lam kubu nyoe droen jak talkén. Hana peureulée droen jak peujeunak-jeunak. Hana peureulée droen jak keumiet lam kubu nyoe. Ha, meusaboh hana hajat." Keumudian geutanyong oleh Sufyan Sauri, "Teuma pakon jeuet hana peureulée? Pakon?" "Kareuna ureuëng nyoe na geupuasa Ramadhan, lalu geupeuikot 6 uroe buleuen Syawal. Maka nyan ngon ibadat gobnyan nyan, nyan ék meucukupi bandum ata bunoe, hana payah droen keumiet lé." Ya, ngon keuleubihan 6 Syawal nyan, nyan dum keuleubihan. Di hana peue droen keumiet lé peugah. Nyan geutanyong. Nyoe mungken, ya, dalam suara hatif bunoe, dalam teungeut gobnyan, geudeungoe saboh suara hatif, mungken nyoe dari syaitan. Geuéh lom malam nyang keudua. Óh ban geuéh meunan lom geupeugah. Lagée thot. Geuéh lom malam nyang keulhée meunan lom geupeugah. Meunyoe ka lhée malam, nyoe dari Allah. Nyoe saban-saban, kon dari syaitan lé. Lhée malam. Ha, nyoe ka beutôi-beutôi dari Allah, nyoe hana ragu lé. Pi nyoe teumalam, ipeucawo-cawo lé syaitan. Bahkan jangankan geutanyoe, watée wafeuet Rasulullah, geudeungoe saboh suara hatif, ijak peugah, "Muhammad nyoe hana payah seumayang. Muhammad nyoe hana payah peukafan, hana peue meudoa gobnyan, ka cukup doa bak droe." Pi tiga khong jipeugah dari syaitan. Hai bi seumayang keu Rasulullah, nyoe syaitan. Rasulullah teutap peumanoe, seumayang, peukafan dan tanom teutap wajéb. Nyoe teugoe kong dari sifat. Nyoe lhée malam. Meutai-tai, yakin gobnyan, "Ariftu annahu minar rahman." Lôn ka yakin nyang bahwa nyoe beutôi-beutôi nibak Allah. La minasyaitan, kon nibak syaitan. Beutaban sebagaimana Nabi Ibrahim geujusi Nabi Ismail lhée malam meulumpoe. Yakin nyang bahwa nyoe daripada Allah, bukon dari syaitan. Lalu fansaraftu fi qabrihi, lôn woe keu gobnyan, hana lé éh lé bak kubu nyan. Kemudian geukheun, "Allahumma waffiqni li siyami dzalika bimannika wa karamika, amin ya rabbal alamin." Ya Allah, neubri ya Allah teunaga keu lôn, neubri taufik ya Allah keu lôn, beu-ék lôn puasa 6 Syawal nyoe. Ya, nyan ban geumeudoa oleh Sufyan Sauri. Maka geutanyoe nyoe keuh, takalon keulebihan cukup rayeuk, di samping seolah-olah ka tapuasa sithon, dan meunan cit bak keulebihan ék aman bila ikhlas dalam ibadah geutanyoe, ék aman daripada azab kubu. Maka bék tuwoe-tuwoe leubeh göt. Meunyoe ék tacok, singoh cok laju geutanyoe. Mungkin kadang uroe raya geutanyoe cok seulama mantong buleuen Syawal. Ya, seulama mantong buleuen Syawal, nyoe mantong sunat geutanyoe puasa ateueh nama tunai. Kemudian, meunyoe puasa-puasa na meuwatée, bila beuwatée sunat qadha. Na meuwatée, laén hana meuwatée. Memang lé Iblih cit ipeulalé tanyoe. Ya, bak uroe raya, buet-buet nyang hantom takeureuja barokon diajak lé Iblih. Ikheun lom sigoe-goe pajan cit lom. Buleuen Ramadhan ka hék neutheun duek, neutheun grah, ka hék puasa, ka hék ibadah, ka hék nyoe hék jih. Nyoe sigoe-goe uroe raya, péng pileue pajan cit lom. Nyoe Iblih. Ôn bah lheueh sigoe, sigoe teuk. Ôn bah lheueh sigoe teuk, sigoe teuk. Hingga 'an trok puasa ukeue sabe sigoe-goe, hantom dua goe sigoe. Nyoe ban syaitan beuteupeue. Beungéh that jih. Ka geuikat dum Iblih syaitan-syaitan lam buleuen Ramadhan, geusumpong peudeh u laôt. Hai tem maté meusaboh syaitan. Hai tem maté meusaboh. Bah lam geulumbang guli-guli, hai tem maté. Beungoh raya iteungoh teuma mandum jih. Ija peukaru teuma, beumeuleuek kapeuk teuma desya bak geutanyoe. Maka nyoe keuh awasi that-that. Geutanyoe ka geupeugleh lé Allah. Geumbira geutanyoe seubeutôi jih deungon amphon desya. Barô kira uroe raya geutanyoe, tiep uroe hana geucetet lé Allah saboh desya phon, itulah uroe raya. Nyang beutôi uroe raya. Meusaboh desya hana geucetet lam buku geutanyoe, nyan seubeutôi jih uroe raya. Keumudian uroe raya lom, watée meuninggai, meuninggai ateueh iman, nyan uroe raya. Meunyoe meuninggai ateueh kafé, pat uroe raya, dak lheueh that péng maté kafé tanyoe. Meuninggai ateueh iman, itulah uroe raya. Keumudian meunan cit, lewat ateueh titi siratal mustaqim, hana rhot lam nuraka, itu uroe raya. Óh lheueh nyan meutheun hana meutheun-meutheun, tamong lam syeuruga, hana pareksa sapeue lé, bulat lam syeuruga, itulah uroe raya. Keumudian uroe raya paleng teurakhir, meuteumeung kalon zat Tuhan lam syeuruga, nyan nyang meuteumé uroe raya, laén kon uroe raya meusaboh. Nah, meuteumeung kalon zat Tuhan, laén meusapeue hana hawa lé. Nyan nyang keu uroe raya. Karena uroe raya peuseunang até. Teuma pajan barô seunang tanyoe? Bila hana keusalahan. Hana salah sapeue, barô kheun seunang. Nyang keu uroe raya beugét, seunang até geutanyoe deungon keuamphon desya. Nyan bila glah limong boh uroe raya nyan, barô geutanyoe seunang até geutanyoe. Meunyoe hana glah nyan, laisal aidu, tidaklah uroe raya nyoe daripada libasil jadid, pakai bajée barô. Kon uroe raya. Kon hanjeuet pakai bajée barô, pakai ju. Ha, boleh. Ha, pakai bajée barô boleh. Tapi bék mbong-mbong, bék ria. Bék na ada gamba goh hai bloe lagée bajée tanyoe. Hai bloe lagée ilu tanyoe. Hai bloe lagée jakrong tanyoe. Pakai-pakai adat hin. Ata bék ria, bék teugabô, bék meuhina ureuëng gasien. Laisal aidu liman labisal jadid. Ha, kon uroe raya ureuëng nyang pakai bajée barô. Kon hanjeuet pakai bajée barô, pakai apa pun. Nyang hanjeuet pakai bajée barô, tayang meukat bajée, na leugot lé. Meukat uroe raya, ha, leugot lé bajée. Peugah lé ureuëng beudatu, han pakai bajée barô, ha, leugot lé bajée. Abang elong keu ureuëng beudatu nyan. Pakai. Ata bék ria, bék teugabô, bék meuhina ureuëng gasien. Ya, iya pakai. Kemudian, "Walaisal idu," dan tidaklah uroe raya nyoe, "liman labisa bil malbas wal markub." Ha, kon uroe raya ureuëng ka na moto, ka na Honda, ka na kenderaan baru lom, meuhayum lom, kon nyan uroe raya. Nyang beutôi raya tapunoe, meupah jeuet pakai, pakai. Ata bék embong tanyoe, ha, ka tabloe moto, na ureuëng gasien geujak tapak bak jalan, peudong, peuék. Ya, bék na seupôt nyan, nyang bantu. Ha, jadi kon han geubi. Ha, tapi bandum nyan, toh cit nyang beutôi raya. Bal liman ta'atuhu tazid. Tapi ya keu uroe raya, ureuëng nyang meutamah-tamah ibadat. Ha, jadi kiban nyoe tatamah-tamah ibadat. Abéh Ramadan, hana di tarawih, tamayang thon laén. Tamah-tamah. Bal liman ta'atuhu tazid, tapi ureuëng nyang meutamah-tamah taat. Ha, ureuëng tamah-tamah taat nyan nyang beutôi jih, ka beutôi-beutôi nyan uroe raya. Maka dalam hal nyoe keuh, ha, geutanyoe di samping, ha, tapertahankan, ha, ibadat-ibadat nyang ka na dan tatingkatkan ubudiyah nyoe beuleubeh lom meuningkat dan bandum nyoe beuseureuta ikhlas. Allah geuganda-ganda seudeukah tanyoe, geuganda-ganda amal tanyoe meunyangkot deungon ikhlas. Na 10, na 70, na 700, na hana soe tudum. Pakon ibadat puasa Allah nyang geutangani keudroe teuh. Meudum malaikat kiraman katibin hana tudum. Allah langsong geutangani keudroe nyang tudum keuleubehan jih Allah. Pakon? Karena ibadat nyoe ikhlas. Nah, maka sangkot jih. Maka Nabi kheun, ikhlas bak sahabat-sahabat lôn, saboh mot breuh meuseudeukah, leubeh le pahala dari gata-gata nyoe kheun Nabi, nyang kon sahabat lôn, gunong Uhud tameuseudeukah dari mot. Nyan dum, meunyoe pada hati penting that dalam ibadat nyoe, beu-ikhlas, beu-beutôi-beutôi karena Allah, setetes menjadi laut, segempal menjadi gunong. Ha, bila ikhlas dalam seudeukah tanyoe, dalam ibadat tanyoe. Maka nyoe keuh tapertahankan, bék ék dipeucawo lom tanyoe. Di syaitan alaihi laknatillah ngon beungéh jih bak Ramadan ka geuikat, ka geubeudeuka, geuseumpom lam laôt. Kemudian seudeukah ikhlas uroe nyoe berjumlah 12.425.000. 12.425.000. Semoga talakée bak Allah seudeukah ikhlas nyoe nyang teungoh-teungoh tapeugah masjid, beujeuet keu saboh tabanas, beujeuet keu payong teungoh, blang padang mahsyar, di bawah aras, bak watée hana payong-payong ureuëng laén. Maka dalam keuseumpatan nyoe, ha, geutanyoe dalam uroe keugeumbiraan, beuna sifeuet meu'ah-meumeu'ah, peumeu'ah lahé dan baten, baik ngon keuluwarga, ngon ureuëng chik, dan sama ngon-ngon. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi